Скъолаты тӕвдхӕринаджы уавӕрмӕ сӕ хъус ӕрдардтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтӕ дӕр. Ахӕм хӕс сын сӕ размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Партийы депутаттӕ федтой заводы поселочы скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр. Рейды хатдзӕгтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр, бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. 35-ӕм скъолайы сывӕллӕтты аходӕн райдайы фыццӕгӕм урокы фӕстӕ. Фыццаг саходынц райдиан кълӕсты сабитӕ, уый фӕстӕ куыд кӕстӕрӕй радыгай цӕуынц хӕрӕндонмӕ. Фӕндзӕм урокы фӕстӕ та лӕвар бахӕрынц, бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕй цы скъоладзаутӕ сты, уыдон. Хӕринӕгтӕ алы бон сты алыхуызон. Иумӕйаг менюмӕ гӕсгӕ дзы абон ис дзул, сау фагӕ, дзидза, айк, нӕлхӕ ӕмӕ цай. Алцыдӕр хӕрзад ӕмӕ хъарм, цӕттӕ сӕ кӕнынц скъолайы нӕхимидӕг. Тырнӕм, цӕмӕй алчидӕр разуа хӕрдӕй, уый тыххӕй стӕм ам, уый тыххӕй кусӕм, цӕмӕй алчидӕр сывӕллӕттӕ дӕр, хъомылгӕнджытӕ дӕр разы уой нӕ хӕринагыл. Къамис бабӕрӕг кодта заводы поселочы 34-ӕм скъола дӕр. Ам дӕр ӕркастысты уавӕрмӕ. Фыццаджыдӕр федтой хӕрӕндон. Дзуапп дӕтты ӕппӕт санитарон домӕнтӕн дӕр. Уӕдӕ хӕринаг дӕр адӕй федтой. Сабитӕ сӕ аходӕнӕй разы сты ӕви нӕ, уый сӕ бафарстой. Абон бахуыдтон котлет, мы банызтон чай. О, тынг фӕцыди. Сывӕллӕттӕ цы хӕрынц ӕмӕ цавӕр уавӕрты, уый ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц ныййарджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн сӕм фиппаинӕгтӕ нӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хойраг, ам цы хуызӕн хойраг дӕттынц. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ахӕрин ахӕм хойраг алы бон. Кустытӕ дӕр алы хатт дӕр вӕййынц хорз конд, куыд хъӕуы, афтӕ. Сӕ перчаткӕтӕ сыл вӕййы сӕрдарӕн дӕр, маскӕтӕ дӕр. Абоны бон уый тынг ахсджиаг у. Ацы скъолайы сывӕллӕттӕн аходӕн вӕййы ӕртыккаг урокы фӕстӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сихоры хӕрд бакӕнынц 324 скъоладзауы. Ӕппындӕр нӕм къуылымпыдзинадӕй ницы и. Нӕ хӕрӕндон у ног ремонт, ног арӕзт, алцыдӕр нӕм и, ницы хъуаг. Замманай кусджытӕй нӕ хӕрӕндоны. Фылдӕр хатт куы бауайын, мӕнӕ, зӕгъгӕ, фенон, куыд сты, цы хабӕрттӕ и, никуы сӕм, азым сӕм никуы рхӕссын. Хӕрӕндӕтты куысты фӕткмӕ ӕмӕ хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ къамисы уӕнгтӕ аиппытӕн не рхастой. Басгӕрст рауад лӕмбынӕг, фӕлӕ 35-ӕм скъолайы лыстӕг райхалинаг хъуыддаг разынд. Директортимӕ, ахуыргӕнджытимӕ, ныййарджытимӕ аныхас кодтам. Ну, нӕхӕдӕг куыд федтам, афтӕ проблемӕтӕ, гыццыл цыдӕр проблемӕтӕ ис, фӕлӕ сӕ начальный скъола кӕй хонынц, гыццыл сывӕллӕттӕ фыццаг, фыццагӕй цыппӕрӕм къласмӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уый сын у хицӕнӕй. Ӕмӕ сӕ ну, хурбонмӕ ницы у, фӕлӕ къӕвда, мит, уазал боны сӕ цӕуын хъӕуы иннӕ корпусмӕ, дарддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, сраст кӕндзыстӕм. Сывӕллӕттӕ дзӕбӕх хӕрынц, сӕ хӕринаг дӕр сын федтам, нӕхӕдӕг дӕр дзы ахордтам. Хъарм хӕринаг у, бӕхадджын хӕринаг у. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы рейдтӕ ӕппынӕдзух аразын. Афтӕмӕй парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ басгӕрсты рацӕуынц къуыри иу хатт. Пелиты Сабинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.